Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja buidbar, 27 tarík Novembar 2024. Aijjar hóboror surhí. ICC zimmadar sófor Rohingyar hálotore tahkikat goríbor. Myanmar NUG r president aros dái beggúne decór bútore golibor. Australia Bangladecór boitók Rohingyare modot goríbor. Pakistan Imran Khanor zelottú eri dibar horotalot decóttu luksan. Cainar hókumotor saf Bormar militari hátiyar dóriyar rukíbor. Bangladecór hókumotor kucíc Folostinor bisaroré faibór toiyari. Fura duniyar High Court, ICC, International Criminal Court or zimmadar Mister Karim Khan Bangladec Cox's Bazar Kutupalong kemp 1 lombor modé Rohingyar hálotore saibólla sófor goijjé dé ibár modé Myanmar Military Council edde Arkanor bútore Rohingyar uore genocide edde kotole am edde insaniyotor hélafor bara zulum ókkol goijjé dé héndilla mamela ínore tahkikat gorí Bormar Military Council edde Rohingyar uore genocide goijjé dé hítararé kanunor torof tahkikat gorí action loi zaibolla Bangladecór hókumotor modot loiyóna muúmikká ICC daittor hottún toiyarit loibo buliyó Mister Karim Khanor torfottún hoiyé dé yíanor uore Bangladecór hókumotor Foreign Ministry hotá hoiyá zimmadar Mister Hassanor torfottún elan goijjé dé yíanor fúañtira Rohingyar uore zará kún goijjé, kotole am goijjé, duniyar hélafor bara zulum ókkol gorí aicé dé hítararé sóbutor sáñte kanunor torof action loiyóna ICC r torfottún murhab báfiyóna tahkikat gorí zaibo dé yíanor modé Bangladecór hókumotor torfottú yó modot gorí zaibor asé buliyó hoiyé. Yían óiye dé ICC report. Myanmar NUG, National Unity Government of Myanmar or toitta president Duwa Lashi de NUG r president or hotá hoiyá zimmadar Kyaw Zaw torfottún ehónor thaimor modé Cainar factory de Cainar decóitta ókkolore Bormar bútore asé dé hítararé military council or torfottún basai loi nofaribó dé hálot loiyóna muúmikká decóittar fúañti de hátiyar dóri dhái aicé dé hítara Cainar project Cainar decóitta ókkolore NUG r PDF or daittor hottún basai loi faribó buli hoi NUG r president or torfottún elan goijjé dé yíanor fúañtira NUG r president or torfottún héndilla NUG r hókumotore bainde modot gorí aiyé dé héndilla baár decór modé asé dé dhái beggún decór bútore goliyóna muúmikká PDF or de héndilla NUG r torfottún lage dé héndilla ham ín decór bútore goliyóna hól gorí zaibolla buli president or torfottún beggúnore dawot diyé dé yíanor fúañtira ehónor thaimor modé Cainar saf loiyóna héndilla hátiyar dóri dhái aiyé dé héndilla ítarar uore becá-becí saf diyóna Cainar pressure ókkol fori aiyér. Ar sáre torfottún military ye becá-becí Cainar bol loiyóna zulum ókkol gorí aiyé dé mamela ínor uore NUG dhái beggún decór bútore goli ham gorí zaibolla buli hókum goijjé. Yían óiye dé NUG report. Australiar Prime Minister Albanese or hókumotor Assistant Secretary Foreign Affairs Mrs Sarah te Bangladecór hókumotor toitter Prime Minister Doctor Muhammad Yunusor hókumotor Assistant Secretary Foreign Affairs Muhammad Islam loiyóna mocora goijjé dé ibát Bormar decóitta Rohingya ól Bangladecór kemor bútore toitta lamba thaim foijjonto ferecani hálotor modé mukabela gorá foredde héndilla mamela ínore Australiar hókumotor torfottún Bormar military council ore saf diyóna duniyar loi mili Rohingya ókkolore Bormar modé wafes cántir torof dibolla buli Bangladecór Foreign Secretary torfottún Australiar hókumotor dhaire aros goijjé dé yíanor fúañtiyóna Rohingyar mamelar uore Australiar torfottún duniyar loi mili ham gorí aiyé dé yíanor fúañtiyóna lagatar modé Rohingya sáre torfottún modot gorí zaibo buliyó Foreign Secretary torfottún elan goijjé. Yían óiye dé Australiar report. Pakistan furan Prime Minister PTI zimmadar Imran Khanoré zoldi ziyólottú rehái goríbolla buli Pakistánor decóitta ókkol Imran Khanoré support goríya, modot goríya, sóiyi ókkolé fura Pakistán lóti cúru gorí rajdán Islamabad foijjonto hórtal goijjé dé íbar modé cántir torof hórtal goríleyó fulic edde pablikor bútore héndilla maramari edde gulir zohóm edde héndilla dazonor uore foijjonto fulic zohóm háiye na, duizon tinzonor uore foijjonto fulic mara giyé buliyó ehónor thaimor modé Prime Minister Shehbaz Shorifor torfóttun elan goijjé. Ar híba cántir torof hórtal no, íba kún hórabi hórtal buli hoi Shehbaz Shorifor torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañti na. Imran Khanoré zoldi eri no dedde óile yattór hórtal gorí decór bútore mukabela gorá foribó buli hoi Imran Khanor siyasi dhaidor ókkolé hókumotor hañsé húciyari dileyó ehónor thaimor modé hórtal soillé dé íbar modé duní saidor torfóttun luksán óiye dé íbar modé fulicó gáli óiye, pablikó becá-becí gireftar goijjé buliyó Shehbaz Shorifor hókumotor ministrir torfóttun hoiyé, yián ekkán kanunor hélaf goijjé buli hoi Imran Khanor uore abbaró muúmikká moddima kúlit fare dé héndilla nozoriya aiyér buliyó hoiyé. Yián óiye dé PTI Pakistan report. Myanmar Arakan State Maungdaw cóoror modé Haindafara 555 teromoré loibolla buli Mog bagi dhaiyé larái soledde íbar modé Rohingya torfóttun hátiyar dóijjere freedom fighter ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army de Mog bagi dhailloi becá-becí larái soler buliyó Mog bagi dhaiyé elan goijjé dé híyanor fúañti na. Héndilla ARSA r torfóttun, military council or torfóttun Rohingyar fuain ókkolore hátiyaror training diyéna Mog bagi dhailloiyó larái ókkol mukabela gorá foribó dé héndilla asé buliyó Mog bagi dhaiyór hotá hoiyá zimmadare elan goijjé dé híyanor fúañti na. Din bodin Mog bagi de ARSA loi larái becá-becí ói aiyér buliyó héndilla decóitta ókkolor uoreyó ferecanir mukabela gorá foribó buliyó Mog bagi dhaiyé hoódde híyanor fúañti na. Ehónor thaimor modé Maungdaw hodé cóor yíanoré loibolla thaim hañsé aileyó ARSA r torfóttun háwai jáñs loi military ye becá-becí hámla gorónor zoriya decóitta luksanor mukabela gorá foribó buliyó hoiyé. Yián óiye dé Myanmar report. Myanmar Military Council loiyóna lamba thaim foijjonto Eino Mahamai buli hoi tinnúar nam diyóna larái gorí aiyér dé dhai inor nam dóijje dé AA, TNLA, MNDAA. Ehónor thaimor modé Chainar President Jinpingor hókumot loiyóna Myanmar military chief sófor goijjé dé íbat boithókot mocora gorí Mahamai hoóde dhai íbaré sif diyóna guzori giyé dé háftar modé MNDAA r military chief ekzonoré Chainar torfóttun bon gorí raikké buli hoi hóbor neeli aileyó Chainaye inkar gorí híbaré dabai ocúd gorír buli hoi elan goríleyó MNDAA hoóde híbareyó Chainar safor zoriya larái rukké. Ehónor thaimor modé TNLA hoóde dhai híbayó muúmikká military council loiyóna larái rukí zaibolla razi robot óiye buli hoi TNLA r torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañti na. Ehón Bormar bútore hátiyar dóijjere dhair uore Chainar safor zoriya larái ruká forer ar hátiyar dóijjere dhai ókkol becá-becí nakamiyabor mukabela gorá forer dé híyanor fúañti na. ARSA r torfóttun military becá-becí ziti aiyér dé híyanor uoreyó NUG r hókumotor dhaiyó ferecani gorér. ARSA r modé Arkanor bútore Mog bagi dhai zibá Rakhine Army AA hoóde dhai íbareyó larái rukí zaibolla hoileyó Chainar hotáre diyan no dedde héndilla asé buliyó hoiyé. Yián óiye dé China report. Bangladecor hókumotor Chief Advisor toitar Prime Minister Doctor Muhammad Yunusor hókumotor dhaittor hóttun Israelor Prime Minister Benjamin Netanyahur torfóttun Folostin Gazar uore lagatar modé duniyar kanunor hélafor bara zulum edde genocide ókkol gorí aiccé dé hítararé dóri zaibolla de ICJ, International Court of Justice or modé sóiyi Folostinor uore bisaroré faibolla de azazire de nizor góror modé wafes right loi zai fare de héndilla torika loiyóna Bangladecor hókumotor torfóttun Folostinor saidor torfóttun tíyaiyóna ICJ saidor modé modot gorí zaibar asé buliyó Doctor Muhammad Yunusor hókumotor torfóttun kanuni statement or modé elan goijjé dé yíanor fúañti na. Folostinor uore sóiyi bisaroré faibolla buli ettefak óiyona ham gorí zaibo buliyó Doctor Muhammad Yunuse elan goijjé ar zoldi zulum gorédde hínoreyó bon goríbolla yó aros goijjé. Yián óiye dé Bangladesh ICJ report. Arakan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróya, bekkúnoré tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.